Añára báiyain duniyar mazé aiyóre bout dhoilla ki gorí maincór loi taallukat ókkol gorí, héçe bútore ekkán eén taallukat banai, ze taallukat tán niki keén hoilé cádi. Ziyán niki añárar zindigir mazé yián ekkán eén sobsaite afzol torin beci kúcir ekkán ki taallukat ricta cádi. Buijjó né? Kiyólla mazé agor zomanar ikká saité sailé mottor sorboprotom ma babottú kiyór sinta tákido? Fuainnún dhoóñr óile mottor cádir sinta tákido. Ehónor zomanar mazé ki? Yíano sinta tákido. Kiyólla? Fuaré zudi cádi goittó hoilé mottor aññí ehón cádi no goijjum, añáttu aijjó umor no, añáttu aijjó boc no, maiyafuaré hoilé mottor aññí cádi no goijjum. Kiyólla? Ehónor zomanar só. Uite ítarloi prem goré, uite ítarloi prem goré. Kiyólla? Because of the internet. Internetor zoriya, zate niki mane ki añárar hátor mazé mobail asé, añárar mane ki ehón global world héndilla pura international mazé sailé mottor uite ítarloi, ítarloi, uitarloi aré ki goré, prem bazi ittadi ittadi wagaira zin niki asé yá, hín beggún goré ar ki. Ehónor zomanar mazé ma babottú maiyafuaindólla morotfuaindólla ki nái, sinta nái. Há, beggúnor noó de. Cótottú 95% héndilla óigiyoi, kintu 5% agor moto asé. Zate niki sinta gorá zade héndilla asé. Kiyólla somaj ibá bodoli giyói ar kiyólla héndilla mane zeto to fuain añára zin niki teenager así, zin niki otóba dóro 15 lóti loiyóre 24 otóba 25, 26 bosór, 14 bosór lóti loiyóre, 15 bosór lóti loiyóre, 26 bosór bútore e fuain íne kiyólla biya goittó nosá. Halakede Islamor uzu sailé mottor de añára uggwá fua zodi balek óiye de óile, mane ki híte biya goittó mone de óile biya ki gorí faribó? Gorí faribó. Uggwá fua zodi balek óiye de óile Islamor uzu sailé. Halaki duniyar uruf, duniyar rowaj mutabek sailé mottor, mihínore ekkán video mazé onorare zikir goijjóm, e video yián onora ki gorí faribá? Sai faribá. Duniyar uruf, duniyar rowaj moto ekkán hotá ki asé de hoilé, uggwá fuaré biya diya foré de, otokkunot 26 otóba 25 or mazé, ar maiyafuaindór óile, ehónor zomanar mazé maiyafuaindór beci cómot táite biya de félé, dhoóñr ói bade 2-3 bosór raké de, ar noóile 18 bosór, 20 bosór, 22 bosór otóba 21 bosóror bútore maiyafuaindóre ki gorá za? Biya diya za. Mane zamai diya za, zin niki añárar bali bácar mazé hoó zane mottor. Aijjar video mazé mi eén sówan onorare hotá hoóm, ze sówan hotá hínor zoriya ki, sówan tips eriya, hé sówan point hínor zoriya onorar zindigi, onorar cádi zindigi, onora zodi cádi goittó sóddo de óile, mane ki cádi no goríbar agottú cádi no goré de ítara fúni faribá, hé sówan hotá cádi goríleyo fúni faribá. Kiyólla? Zin niki juwan fuain ókkol asé, ítarattú hé hotá hín loiyóre ki cádi goríbar mottor beci benefit ókkol ki dibo, hé hotá hín loiyóre beci faida ókkol faiba. Hé sówan point e hín loiyóre, hé sówan jinis, hé sówan hotá hín loiyóre. Hé sówan hotá hín ki keén hoilé, zin niki onorar zindigire ki gorí di félaibo, bodoli di félaibo, e aijjar video ibá loiyóre. Onora zodi yakin no mano de óile video ki goró, fura watch goró, zate niki ói Adnan bái tuáñr hotá ki sóiyi lot faiyí añára, ar añárattú inore ki gorá foribó, follow yó gorá foribó, héndilla hoói ar more last ottu comment box or mazé ki goríba, zanaiba. Te etolla hé sówan hotáre ki gorí ar deri no gorí are cúru gorí. Sorboprotom ki gorá foribó, nizor stress ore ki gorá foribó, hom gorá foribó. Biyar hotá hoilé mottor hítarattú ki ó, hokkán hotá matár mazé gúre. Stress, anxiety, depression, báfa, nizor zindigire manage gorá, giya duty falon gorá, family zimmadari, ikká dikká, ukká dikká, sodor bodor, odún ki matár mazé ar táke, zate niki mane ki biya gorí no fare, ar ite gunar mazé mubtala ó, zate ki mane ki zenar torof itattú ertekab ó fore, ar last ottu ki ói zagói, guna ói zagói. E híyanor nam óile ek lombor point óile ki bái, stress. E stress yíanottú zodi onorattú duk lami aijjó foredde óile, stress yíanottú zodi, stress yíanor zodi onorattú ki hom gorá foredde óile, ki gorá foribó en hoilé, ek lombor hotá zin niki ze ham zetukkunot gorá fore, hé ham hétukkunot ki gorá foribó? Gorá foribó. Añárattú ekkán ham gorá fore, yíanore añára asorottú goittó sai. Asorottú gorá fore, yíanore mohorottú goittó sai, ziyánor zoriya ar ki ekkán ki ó, añárattú, añárar bútore ekkán sinta, procrastination or zoriya ekkán ki asé, depression, manúic anxiety mazé, báfar mazé táa zagói. Aijja yián kiyólla no, aijja añí class or mazé kiyólla zai no fari, aijja añáre de folana ekkán hotá hoil, añí yián kiyólla gorí no fari. Te raitta mane ki stressful ói zagói, ar binna fozoror mazé uçiyóre ekka gorí matá hálka ó, abar den ba stress ói zagói, zate niki ítar biyar hotá hoilé mottor ki, cádir hotá hoilé mottor, ítattú keén lage en hoilé, tare, mottú de aijja háibolla uggwá thiañ nái. Halaki Islam mazé foroz sunnot cádi bái. Kiyólla cádi húdi bái eén uggwá anuka, eén uggwá Allar torfóttu añáralla bóli nazel goráiye dé, ziyán niki agolóti Adom alaihissalam lóti cádi óiyar aiccé, kintu híbare cúndor mutabek goijjé dé hontú Hozorot piyare Muhammad sallallahu alaihi wasallam lóti cúndor gorí gorí cádi ibáre falon gorí aiccé dé. Kintu ibá cádi agolóti asé, zettó niki Islam kaim óiye, zettó niki duniya kaim óiye, Islam no cúdu duniya kaim óiye, duniya kaim mani Hozorot Adom alaihissalamore zettó duniyar mazé fathaiye, hétto lóti cíkka de íba kaim asé. Kintu cúndor boni aiccé de hottú? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottú. Sim asé, kintu neka uggúa goríbar ki asé? Neka hon hon fuaindóttu foroz óiye, hon hon fuaindóttu sunnot óiye, hon hon fuaindóttu mokuru, ar hon hon fuaindóttu ki haram. Héndilla kissú ki asé? Nekar kisim asé. Héndilla kissú nekar kisim hoó, zendilla ki mui onoráre hoiyum sair kisim. Ek lombor óilde nekahe foroz, ar ek lombor óilde nekahe sunnot, ar ek lombor óilde nekahe mokuru, ar ek lombor óilde nekahe haram. Nekahe foroz hoó de ubare eén uggúa fua zibáttu niki 26, zibáttu niki 25, mane ki ekkáine foicá sailé mottor biyar otto ógiyoi, kintu íte biya nogorér, há, hítattu ki biya gorí faribó, íte nizor boure manage ó gorí faribó. Manage mane ítattu thiañ foicá asé, nana nokká di faribó. Íte mane ki beçire solai faribó. Ehón tóile onorá mor hotá zoriya ki no goijjó bái? Añí mone no goijjó kiyólla, iín córiyotor hotá, córiyotor mazé honó ki nai, aib nai bái. Etolla bóli beçi wagaira zendilla ki mui word dórom, iín óilde mane ki añárar somaje, añárar society ki goré? Estemal gorédde to, ami ki goré modde estemal gorédde. Fuaibá te héndilla kiyólla, héndilla hoiyaré ekkán ki no goríba, comment no goríba. Tumi hoito somodde ki eén uggúa fua zibáttu niki 26, 25 bosór óiye ar híte ham goillé mottor híte, ar híte ki gorí faribó? Boure ki gorí faribó? Hábai faribó. Ar hítattu honó ekkán sinta nai. Te héndilla fuaindólla bóli nekahe ki foroz. Zodi hítattu zodi thiañ táki baade yó, biyar boc ói baade yó, neka no goré zodi kile, hétukkunor mazé guná ói zaibo bái. E héndilla fuaindólla ki neka foroz. Nekahe sunnot hálla sai. Tarfore híbaye ki goríbo? Nekar boc ói zodi kile híbattu kintu ki nai, budget hom besarattu. Budget hom de tolla bóli íbaye mone goré de ki zodi mui biya goijjum de kile ehón mui uggúa na fet solai farim. Ar bútore mor ma bafor fet asé. Héndilla mane ki, mottú ki gora foribó? Sola foribó. Hénko hénko ere ki asé? Hotá ókkol asé ya. Halaki sailé mottor íte faribó. Ekká gorí tolla zobor óibo de eriya. Tarfore halaki sailé mottor boure solai faribó. Héndilla maincólla ki neka goron na sunnot. Kintu mane ki ze sunnot mane nekahe foroz no de kiyólla, sunnot de kiyólla, ítattu ekká gorí budget hom duwa, financial, mane ki ekká gorí thiañ mazé, ekká gorí crisis mazé, ekká gorí beci duwa, ekká gorí giya duwa, etolla bóli. Te nekahe mokuru hálla, zar niki body tori beggún fit asé, o zar niki ikká dikká sodor bodor beggún ki, mane ki beçire ittadi wagaira dibar fit asé, kintu híte ki namorot mikká ekká ekká, híte mone goré de mane ki óito de boure zaddur mottú hók falon gora fore, héddur falon gorí no farim, kintu ítattu hók falon gora fore mane ki héddur thiañ yó nai, ar mane ki ziyán ziyán niki nizor fuain bouwe ki goríbo, toklif faibo, héndilla maincólla nekahe mokuru. Goillé bála asé, kintu íba mokuru bái. Mokuru hoó de ubare zibá niki gorí faribá, kintu zodi samne zaiyóre hocto óile mane ki, tar no goijjó, are samne kissú saiyóre gor. Ar nekahe haram hoó de ubare, zibáttu niki ekbar mordana taket ki nai. Tarfore íte goré de kile boure zodi, boure ekbare bátor yián félai ero, bátor yián de forai de. Kintu zodi giyar yián zodi di no fare de kile, ziyán niki asól ekkán reason asé, cádi goríbar yián zodi boure di no fare de kile, héndilla aró uballa sóabot tor azab bari ói zaibo. Te tolla bóli hítaralla mane ki neka haram bái. Mui onoráre ki hoiyum de kile, stress or héntok fore nekar kisim ó ki gorí diyum, boyan gorí diyum. Tohón stress héddur no loiyó, zodi onoráttu neka foroz, neka sunnot óiye de kile, oboicco ki gorí felo, neka gorí felo. Kiyólla neka ibá óilde uggúa beci cúndor ekkán rista duniyar mazé, zibá niki hoó hádisor mazé bout aiccé, "تزوجوا الودود والولود، تزوجوا الودود والولود، فإني مكاثر بكم الأمم"، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mane ki, tuáñra omaiya fuare muhábbot goró, zibáye tuáñrare muhábbot goré. Tuáñra omaiya fuare biya goró, zibáye niki tuáñre saá. Ehónor zomanar mazé de bazi no sailé yó mane ki tuáñre no sór kiyólla mui tolla bóli mori zaim boi, en fen. Zate niki ekkán mane ki somajor nuksan gorí fele deri ehónor zomanar mazé. Kiyólla? Híbare kiyólla muhábbot goitté, híbare kiyólla cádi goitté hoó, zate niki añárar piyara nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam kal kiyamotor din zaiyóre oinno oinno nobigonor ummot loiyóre ki gorí fare? Fohór gorí fare, mor ummot beci bóli hoiyóre. Te tolla bóli boc óiye de kile endilla rizik ogaira ikká no saiyóre ódde ki goró bái? Cádi goró, neka goró, yián ekkán Allar torfóttu beci ekkán ki cúndor ekkán rista, cúndor ekkán taalluk, zate niki nobir ummot ókkol baré, Allah taalar bonda ókkol baráiyóre zindigittú soliyóre zongói. Añára honíkka táikkun bóli acá nai bái. Fua bura juan motolla fon. Kiyólla sinta gora foredde? Buzó né? Dui nombor point óilde ki, en hoilé nizoré ki goró, fit bano. अपने आप को fit बनाए। Motlob, ehónor zomanar mazé saité sailé ki en hoilé, en en nojuwan, en en hodún gura fuain, zarar fet ikká dikká, zarar fon ikká dikká, mane ki, onora iPhone mone no goijjó. Kiyólla? Ek lombor exercise no goró de yíanolla. Exercise or mazé hono ekkán ki nai. Hono umor dóijjan exercise zeéñtte mone hoó ki gorí faribá, gorí faribá. Exercise gorónor zoriya onorar mordana takot baribó. Sex onorár sex baribó, zaáñtte niki onorár bou, onorár beçi, onorár zedún niki mani ki onorár wife e ki goríbo? Kúci faibó onoráttu, exercise gorónor zoriya, zaáñtte niki onorá fit tákiba. Buijjó né? Te tolla añáráttu ki fitness ore, añárár exercise ore bicí ki gorí diya foribó, bicí value diya foribó, bicí ki saá foribó báiyain. Zaáñtte niki ehón añára binna gúmottu uçí kessú no gorí, cúdu bát dúa, bátor talar mazé boi táki, dór sáir abar neri zaigói, eén abar gúm zai. Hoçé kiyór exercise, hoçé kiyór ki? Te tolla bóli nizore nize ki goró báiyain, fit bano zodi cádi goittó soddo dekíle, kiyólla zaáñtte niki cádi gorí bade ki goró? Kúci fo, cúk fo nizor bouttú, tuñí tuáñr mordana takot loiyaré. Íbaré kúci di faro, tuñíyo mani ki kúci fait faro. Ar zodi honókkan biyaram táke zodi gile héndilla sexual dhaktor ókkol asé, héndilla mani ki dhaktor hañsé ki goró? Onorá só, mottú kala héndilla óiye, report ókkol do, mottú kala héndilla óiye, nizor dhaktorore zaiyaré mottú kala héndilla óiye, yián keéngorí mui ki gorim? Sán gorim, yiánor keéngorí hól gorim, problem yián keéngorí ki gorim? Hól gorim, yián ki dhaktorore zaiyaré fusár lo. Ar lombor óilde keén hoilé báiyain diet, motlob hána fina eriya. Ek lainor mazé hoitó sailé mottor onoráre, onorá uba honnúa, zibá hoó híba. Motlob, onorá zodi ziyán hoó híyan héen hoilé mottor, onorá zodi artificial food hoó zodi gile, endilla junk food, mone goró ehón noodles wagaira ókkol háya, ziín niki diet olla bóli bicí bura. Sini há, saá mazé buraiya buraiya, biskut há, endilla chewing gum há, otóba mani fiki há, ikká dikká mani zedún niki miçá jinis asé, híinore bicí fosón goré. But natural jinis ore honikka fosón no goríbo. Onoráttu de onorár body re zodi cúndor deháito mone hoó de gile, onoráttu de onorár zindigi re zodi cúndor banaito mone hoó de gile, onorá exercise de ki goré? Food diet ore follow bicí gorá foribó. Híinore bicí cúndor sáte lowa foribó. Ziín niki natural, Allah taala ye kudurotottú ki goijjé, giya goijjé, kuduroti natural gula gala fol wagaira híin hoó. Ya tuñí hoibá de Adnan, híin de bicí monga. Tuáñr hotár motolob óilde añára mani ki sef, angur, endilla mani ittadi anar wagaira háitam, badam háitam. No, monga uitalla, ze mone goré iín de bicí monga hítalla. Monga uitalla no, ze mone goré mani ki, onorár mui beggún duan thíya loi aiyí, kemot niki dua dua óile hoó na, kiyólla zaáñtte niki nizor body ye ki fa, aram fa, ar onoráttu ki asé? Neurotransmitter, onorár ziín niki chemical asé, onorár híin ki goríbo? Baribó. Buijjó né? Onorár aró body r mazé héndilla bol ókkol aibó, ar zaáñtte niki onorá kiyór mazé, biyar mazé ki faida tuli faribá, faida uthai faribá nizor boure loiyaré. Kiyólla diet edde exercise. Agor zomanar mazé 50 bosóror baade yó fuain óiye de asé, añárar híyan mazé asé, kintu ehónor zomanar mazé asé né? Nái. Halaki mui onoráre be sámne dehóma, Shahrukh Khan, Saif Ali Khan, só na, 50 bosór óiye giyé ítarattu, aijjó foijjonto body fit asé, kiyólla ítara exercise goré, diet ore follow goré. Ya tuñí hoibá de ítara de tuangor manúic, añára tuangor no. Tuangor ítara de bec bec ané, onorá ekka ekka óile hoó na, zaáñtte niki mani ki nizor boccán, nizor gaganore cúndor banai fari, nizor gaganore sai fari. Etolla. Accá, ebbe hítarar hotá félai ero morin só, amor agor foto hondilla, ehónor foto hondilla. Kiyólla mui ehón daily routine banaiyum de, hoóñtte gúmottu uçím, hon hon hánagun háim, exercise hon no gorim, kiyólla beggún ki goijjóm mui lekí félaiyum. Kiyólla hárek zonottu hísab táa foribó. Añáráre hon hánaye nuksan goríbo de, hon hánaye añáráre faida dibo de. Añára beggúne zani yían. Hétolla bóli onorá hána ubá hoó, zibá niki gar mazé faida hoó. Hána ubá no háiyo, zibá niki gar mazé faida no hoó báiyain. 4 lombor point óilde mor ki héen hoilé grooming. Hotá yiánor mazé yián no, mottú kala cúndor óiborer mui zibá bou anim híba cúndor. Híba cúndor óile óiye. Hodún fuain de hoó diya. Halaki hodún fuain de no, 99.6% fuain hodún hoó. Añára ki, añára de morot fuain, añára de zeba tola félai óibo de. Añárattú kala cúndor óiborer, añárar maiyafuain, zin niki bou aníbo híba cúndor óile óiye. Halaki yián hoitó sailé mottor golot fuain. Ekku lei de báfile. Há, híba de cúndor óibo de, óibo kiyólla. Híba to cúndor ówa foribó, kiyólla híba bou boni aibó de. Kintu onorá zodi cúndor óite gele, onorá zodi hair style ekka gorí, mani ki, onorá zodi cúndor cúndor ator wagaira, nizor gari, nizor diet or, nizor exercise gorí ar nizor body re banai zodi gele, hondilla duniyattu bana no lagibo, zaáñtte niki biya gorí bade hoçé benefit dibo. Ham mistirir mazé, sohbotor mazé tuáñr héçe ki gorí dibo? Benefit dibo. Te halaki yián to añára buzí de ki grooming ottu cúdu maiyafuattú cúndor no, tuáñttú cúndor óibo foribó. Añára beggúnottú aide cúndor gun, kintu nize cúndor no yián saá foribó, nize age stylish no yián saá foribó. Cúdu ar zonor stylish yián no, nizor bou stylish yián no. Tuñí zodi cúndor óite gele, tuñí zodi stylish, tuáñttú zodi bac no óite gele, tuñí zodi cúndor gorí, mani ki, ekkán dinor mazé mottú gusól hoóñtte gorá foribó de, gúm hoóñtte za foribó de, ya hoóñtte gorá, nizor body ba maintain hoóñtte gorá foribó de, yián de tuñí banai no faró de gele, tuñí keéngorí nizor biyar mazé kúci faiba? Tuáñttú keéngorí stress no óibo, tuáñttú keéngorí anxiety no óibo? Hétolla bóli báiyain, biyar mazé kúci faibolla bóli stress, anxiety, depression, báfa wagaira, zene ki stress, nize nize mani ki, nize nize daily routine banai félaile mottor, gana zodi Allah taala zodi foriyad goille mottor Allah taala beggún ki gorí dibo? Asan gorí dibo. Kiyólla? إن الله معنا. Becók Allah taala ki añárar fúañti asé báiyain. Etolla. Kiyólla? Onora motivation or ki no goijjó, nirbhor no goijjó, process or uore nirbhor goríba. Ehónor zomanar no saiba, agor zomanar ín só. Agor zomanar maincé, añár dadi uggwá accíl 130 bosór, ehónor zomanar maincé 130 bosór faibo né no faibo, 70 bosór mazé mori zargói. Kiyólla? Ítarar honó diet nái, honó folon, honó ekkán, mane sob somoi báfat táke, mobile uggwá, smartphone uggwá loiyaré sibat táke, uán óile híyan óile sad gana, emotional gana, ódin fúni fúni ekká dekká, uitar hotá, hítar hotá, ekká attack video, hen, honó zomana. Agor zomanar maincé no óito, binna bodol turi Kuran Córif. Nomaz fori bade Kuran Córif, tarfor nasta óito, tarfor ikká zaito goi, kidit zaito goi, ikká óito, ham goitto goi, hendilla faáror boyat er háito. Honó to, ítara héto lana faiye, ítara exercise goijje, ítara héto lana hé dugun hayat faiye, añára faiyum né? Tará to añárar body re maintain gora foribo báiyain, añárar body re ki gora foribo? Manage gora foribo. Cúdu nize ar zonor cúndor tuwari no óibo, nizoré stylish bana foribo báiyain. Íbar óde ki? Grooming. Mor 5 lombor point óilde ki hoilé báiyain, añára ehónor zomanar mazé fool ói giyói, kiyólla? Sex goríbolla. Há, yián to aib mone no goijjó. Zar fúañti óuk goi, zena óuk goi, ba hala óuk goi, cúndor óuk goi, nombor faidó dekíle otóba honó ekkán mouka faidó dekíle, halake biya no goríbar agottí fool ói giyói. Onora hoit faro né, híyanor zoriya hondilla hotornak, hotornak biyaram óit fare dé. Ehíbar hóde ki, sexually transmitted disease, zibá niki oinno zon, mane ki muúntu ziyán fore yíanor mazé zodi tuñí sex goittó zodde tuáñttú hé biyaram íba óit fare, infection óit fare, sámne zaiyóre tuñí mane ki héndilla biya gorí baade hoibá dé nizor boure hók giya gorí no faribá. Nekaye forosottú, nekaye sunnotottú, onorattú nekaye háram ói zaibó direct. Nizor boure hók di no faribá duwa. Halaki yián ekkán beci Allar torfóre dóra háiba. Zodi maiyafuaindóre héndilla hók di no faro, zodi kile híbar hók híbar. Kiyólla, añára biya no goríbar agottú ki ec gorí félai dé oinno oinno maincór fúañti. Halaki íbare añárar Islamic law, Islamic Kuranor ruwayat mutabek sailé hoilé mottor íbare hóde a kind of zena. الزانية والزاني فاجلدوا. En koi dino. Toi zena goróinna wali ar zena goróinna wala, ítara beci bára gorí ki goríba, báfiba báiyain. Añára zat zallaire, tat tallaire mu burani faijjum. Añáralla buli zuriya agoloti ki óiye, milai óiye, Kuran Córifor mazé asé báiyain. Zendilla mui morotfuaindóre banaiyum, endilla maiyafuaindóre banaiyum. Ekzon arekzonolla buli. Buijjó né? Te etolla buli mane ki, añárattú hámaká cádi goijjum incállah. Ekdin na ekdin añárar kualor mazé aijje. Añárar kismotor mazé asé báiyain. Añárattú kismotoré ki gora foredde, follow gora foredde, destiny re follow gora foredde. Kiyólla añárar no óibar agottú añárar mar bútore añára ki goijjum duniyar mazé aiyóre, hín beggún ki asé, leká asé. Zena no gorí aré héndilla onorattú zodi ocánti lage dóri gele, tái no faro dóri gele, onora balok ói dóri gele, tuáñra ki gorí felo, biya gorí no faro, biya gorí felo. Biya gorí felar baade tuáñra rizikor sinta no goittó óiye, rizikor malik óilde Allah Taala. Rizikor sinta kiyólla gorí aré, onora haz gorí faro, onora hocca fuain, honna foijjé de, honna fara thiañ hamaibo, haz gorí zane de, haz gorí thiañ hamaibo. Te etolla buli sexually transmitted ki óit fare, disease óit fare, zeñtté niki híyanor zoriya onora sámne zaiyóre biya goille mottor boro telak beyanor odde ki óit fare, acongka óit fare, infection óit fare bodir mazé. Infection mane en hotornak, hotornak biyaram óibo, ziyanor zoriya niki tottú fuain no óibo, sex goittó mon no óibo, ham bistiri suhubot goittó mon no óibo, nizor bou loiyóre, zar zar loiyóre muk gurai duwa biyar agottú. Etolla aifó mone no goijjó báiyain. Etolla buli hínottú ki goríba, basiba. Hín eçé de guná, duniyar mazé de guná, ahératot to beci sokto gorí ki goríbo hoiye, dóribo hoiye hínor babote báiyain. Ar abbe hín ahératot de duniyai félai ero. Tuñí uggwá de zibá niki biya goijjó híbare de kúci di no faille tuáñttú dúr ocánti lagibo. Tettolla híbattú basiba. Ar zodi hín gorí félai de gele nizor dhak no loiyóre, ehón loti uçó, ebbe video sódde yá loti uçó, fusár logo. Mottú ki ki gora foribo, mui endi endilla, mor past or mazé endi endilla goijjóm. Mottú ehón ki gora foribo, tohón ki gora foribo, tuáñr dhaktor tuáñre nize baze hoibo. Tuáñr otóba tuáñttú dhaktor no tákile, mane ki, añáttu fusár loiba. Añí honó dhaktor de no. Añí otóba dhaktor ottú ki gorí dim, fusár loim. Añí uggwá en manúic zibá niki, mane ki, en en hodún ham, en en hodún mosala zin niki, mane ki, ehón somaj, society r mazé, community r mazé foli zargói, hínore añí Kuran ar de sunnot loiyóre reveal gorí de onorar sámne. Buijjó né? Te héndilla dhaktor furai eçé fotómote. Na bóle añáttu endi endi óiye, añáttu ki gora foribo dhaktor sáb, fusár loi fariba. Kiyólla? E honó zomanar mazé fool no bonilo báiyain. Fool bonile mottor fool mane buijjó de no? Zar zar gat tat tat zeçé faiyó te héçe ki no goijjó, sex no goijjó. Beci hótara biyaram óit fare. Buijjó né? Etolla infection beci hótara óit fare. Ar zodi no goró de gele beci bála gorí zindigan háçai fariba tuáñr bou tuáñr iman na. Buijjó né? Kiyólla? Cádi hoóde híba óilde uggwá cúndor ekkán taallukat, uggwá cádi hoóde híba óilde uggwá cúndor ekkán ki? Allah taala tuáñralla en uggwá ricta, zibá niki añárar nobir ummotoré baraiyum, zaáte niki añárar ki population ókkol baribó, aró Islam duniyar mazé fólibó. Onorá no dekón né Islam zetót grow ódde kiyólla? Beggúne zane Islam cótto de yián, Islam sóiyi de yián. Al-Islamu haqqun, Islam hók de yián. E fañssán iín ziín niki mui onoráre hoiyóm point ókkol, buijjó né? Ar last ekkán point mui onoráre hoóm, tarfor video céc gorí dim. E fañssán iínoré ki goríba, nizor zindigir mazé apply goríba, tarfore saiba, biya no goríleyo iínoré cíki félaiba, biya gorí, ze goríba ítarar video otóba ki send gorí diba, onorá fuain zuain biya goródde gile, ar biya goijjé de ítarallá ki faida asé, buijjó né? E video ibár mazé. Tar ekkán hotá hoitó somot de ki hoilé, 6 nombor point, yián óilde honó ekkán ki, ikká dikká giyan ó. Kiyólla hoó zani, mottú hotá sob somoi dilor mazé ki táke hoilé, mor uggwá Rohingyare, mor uggwá Rohingya community, society, mor country re endilla develop goittó mon, zaáte niki añára age accílam. Añárattú dec nái, eddin na eddin de faiyum incállah. Buijjó né? Tétolla bóli báiyain, ze ziyántu asé yíantu knowledge ókkol ki goró, gain goró, hóraf ham no goijjó, bála ham goró, zaáte niki añára improvement aní fari, development aní fari in our country, buijjó né? In our place, in our society, in our camp, buijjó né? Fottom ikká aní fari, zaáte niki añáráre duniyai deké fán, ói itarattú de kabel kabel manúic asé, ói itarattú de endilla endilla manúic asé, héen hoiyóre. Te ehón de añára ziyán teyán nicá hái, keuri ukko hái, keuri, keuri dana hái, engori aró de céc gorí félai nizor body gán. Añára kengori, añára kengori maincé giya goribo, diya faribo, añára kengori maincé sinibo, añára kengori aijja añárar decót zai faijjum wafes. Hétolla bóli nizor body re fit goró, fonná foró, ziín niki mane ki Kuran hádis, mane ki tokrar moto foró, Kuran hádis lagatar foró, Kuran hádis motowater foró, endilla nomaz foró lagatar. Buijjó né? Híin óiye ki beci faida. Kiyólla añárar Islam, Islamor mazé ziín goittó hoiye, ziín foros asé, híin hámaká ki gorá foribó, follow gorá foribó báiyain. Te onora e video buzí faijjó bóli acá gorí, ar zodi buzí faijjó de óile oinno báiyaindor hañsé ki gorí de foóñsai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.